Allar foigambore formade tin kisim maincólla jonnot haram. Ere bútore ek lombor mazé mudminul khamar, nicá háde maincólla, musolman óileyo touba sára morile ibálla jonnot haram. Dutiya lombor mazé wal aaq, ze fua uwáye bafmar naformani goribo, e fua ibálla yó jonnot haram. Tin lombor mazé zai, wad dayyusul lazi yuqirru fi ahlihil khubusa. Ó dayyusolla jonnot haram, ze dayyuse niki nizor maa boin, nizor zerfuare, nizor bibire, nizor jisim thík táki bade, hayate táki bade, nizor zerfuare de nizor bouwore iskulor mazé fathaibo, endilla dayyus manúic ibálla jonnot haram. Ó musolman bái bondú ól, musolman maa boinain ól, seton tákile hotá fúni lo. Edin hoctó fawar de far, hainda hainda hoctó fawar de. En ziyól hánar moto zibon gora foredde matro kiyólla hoi faro né? Iman loi ken moriyóre jonnot foijjonto foóñsi fari, moksod iyan. Allah formadde, iman zodi táke de óile Yahud Nasarar hamoré fosón no goijjó. La tattakhidhul yahuda wan nasara. Yahud Nasaraye fosón goré de endilla torikare tuáñra fosón no goijjó, ektiyar no goijjó. Ó musolman bái bondú ól, hotá iyan hoón saiya, hono Kiristanore musolmanor uggwá fori bandai fariba né? Sa, faro né? Hono Kiristanor uggwá fuare, noron namikká uggwá fuare, uggwá tikka matát diyai fariba né? Hono uggwá Kiristan, Yahud, Nasarar fuare mosóit golaire dui rakat namaz forai fariba né? Endilla no fare, endilla itarar dormore e bafe mozbut gori táikke. Musolmane zodi lokkó lokkó bar dawot dileyo, tarár dormottún firi no aibo. Kintu musolman endilla begairot ói giyé de, tura tiya loi 100 tiya dileyo, endilla bouwore mitingot di farar, 100 tiya loi bouwore mac tiya fonná forar, endilla begairot ola musolmanin, musolmani obostát mori gileyo, manúic ibálla jonnot haram. Musolmani obostát morile jonnot haram. Musolmane dhek marar, mori bole fade gorgore jonnot zaim buli. Ó ro bari niki anjon gorgore zor buli. Hare afsus. Ó musolman bái bondú ól, ar uggwá hadisot ibar ayat ibar matahát ar uggwá hadis boyan gore foigambore. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم. Allar foigambore formadde, ó añár ummot ól, tuáñra en ekkán zomana aibar age age, en ekkán thaim aibar age age, tuáñra jonnot fade amolore, nek amolore toratori goró, joldi goró tuáñra. كقطع الليل المظلم, en bafe beiman ókkolor dol solibo de, andar fori zaibo de manúic ól. Endilla ekkán musolmanolla hók honnán, batel honnán forok gorí no faribó de, en ekkán zomana aibó. Zomana yián aibar age age nek amolore joldi goró. Yá foóñsce gaiya. Mosjidor mazé manúic beci náki duanot manúic beci yá? Duanot beci. Aigiyé zomana. Aró ki asé? يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. Ei zomana yián endilla andar óibo de musolman báiyain ól. Manúic beinna góttu neelibo de musolman hísafe neelibo. Hañzinna górot gólibar cót beiman óiyore górot gólibo. Ó musolman bái bondú ól, zedún maiyafuain ókkole endilla baár kúle nerer, Allar kosom gorí hoódde, Kuranor tofsiror mazé lekédde, وقرن في بيوتكن tofsiror mazé lekér, honó maiyafuaye zodi baár kúle neeli fare, en hoi zodi neille dóile, ibáttu zodi inkar fa giyé dóile, ibá sáte sáte beiman ói zaibó. Sáte sáte beiman ibá. Allar poigambore formar, يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. Beilla neelibo de musolman hísabe neelibo. Azinna górot golte golte kafer ói zaibo. Ete lebel sokol tákibo de. Otóba ويمسي مؤمنا أو يصبح كافرا. Poigambore formadde, azinna mumin tákibo biyale, beinna uithte uithte manúic ibá kafer ói zaibo. En ekkán zomana aibar age nek amolore zoldi goró. Yíanor mazé aró keén óibo? Hádis ibár maana areggúa hádise gorí lamatta. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Allar poigambore formadde, يأتي على الناس زمان. En ekkán zomana aiyóre foóñsibo, ó añár ummot ól, ze zomana yíanor mazé الصادق فيهم على دينهم كالقابض على الجمر. Din Islamore, Islam mutabek solite en muckil ói zaibo. Zomana yíanor mazé zendilla uggúa bái óinor hoilare, gotgoitta óinor hoila, hátore talur mazé rakíte zendilla muckil ó, hendilla muckil óibo. Hátore talur mazé óinor hoila uggúa rakí faribó ná? Yá yó din Islamor mazé tákite endilla muckil ói zaibo. Yá deikkó ná? Yá solodde só. Gola gola maiyafuain, zamaiye zodi mana gorí de, "Re, tor háinna beça, beça tui tai bebohár gorí de." Zamaiye, "E ki, tui engori kama to? He, nomaz uçá." Yá uçá hoi. Etolla musolman bái bondú ókkol, en ekkán zomana aibo, ze zomanar mazé zamair loi bouwe tui tai bebohár goribo. En ekkán zomana aibo. E zomana yíanor mazé jonnot fade amol zoldi goró. Yohud nasarare ká Allar poigambore Allah tabaraka wa taalaye dustó no banaito hoiye. Yohud nasara hoddin boro ducmon, Islamor boro ducmon Yohud edde nasara. Ken ducmon? Allar poigambor jonab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zettór mazé intekal óiye bóle, bicí mozar hotá, ikká só. Duniyaittú zettór mazé intekal ói giyé goi, Kiristan ókkol bóle palibat mocowarat boiccé dé, hóde ziyañtar obostár mazé Muhammodore hóde mari no fari, morar obostát óile ibáre hóde furan kena ibár loi usáijjum, furan kena ibár murdar obostár mazé koboror mazé zaiyóre, furan kena beggín ibár añárar baf dada dina zedin kena accíl, ín beggín yá uzáiyum budi. En hoiyóre duwa bóle Kiristan musolmanor lebel dóri, dari tari rakí, fori bani, jubba fori. E Kiristan duwaye endilla kino hána hurak loi toboligor sokole Modina Corifor mazé, mosjidor mazé toboligor sokole aiccé. Ere Arob doular mazé tobolig goré dé, mosjidor mazé goittó no de. Alada ekkán zaga asé, ítaralla gór bañdí aijjé. Mosjidor nomaz sóm foribó, alada zagar mazé tará tákibo. Mosjidot tákito no de. Ítara aiccé mottor dine ekkán bóle mosjidor dháke ekkán gór bára goijjé. Bára gorí baade yíanor mazé bóle rati óile táke, dine dintiya mosjidor mazé goli, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah." Ó bafre baba, en zoferi. Manúic ókkole hoódde mari diyé, hoódde manúic ún hono asmanottú fóricta goilló ni, sada fúcak loi aiccé. Honíkalla hotá no hoó, honíkka espid dilo no hoó, endilla ki no hoó, bibinno dóronor kura randi ani dilo no, kiccú no hoó bóle. Ó bazi, í fóricta óit fare. Manúic ókkole hon kisimor tarare izzot goródde, somman gorér. E Kiristan, Yohud, Nasara, e duni zone dinot óile bóle zikir gore, ratiya bóle poigamboror kobor loi ítara gór bara loiyé de yián loi hoddúr maippa age. Dui zon mane. Gór ziyán niki bara loi yiántu bóle cúrung uggúa goijjé goríya gat gorí, poigamboror meçittú cúrung gorí gorí, e poigamboror lac mubarek loi zaibolla tará duwá Kiristan aiccé, musolmanor lebel loi. Hoó aiccé de? Duwá. Hoó aiccé de? Aiyóre, ekzone bóle meçi kurile, ó musolman báiyain ól, Kiristanottú hoilla gaire soya. Ekzone zodi meçi kurile, meçin arekzone ferguwar loi, ferguwa matár loi, maincé no deké de zagat 2 mail, 3 mail añçiyóre, maincé no deké de zagar mazé meçigín felai de goi. Meçigín felai de goi. Ó ma, kurer, kurer, kurer. E zomanar mazé bóle uggúa baccá accíl, zibar nam Alomgir baccá. E ibáre hoódde, ó baccá sáb, cópnor mazé dehár. Ehónor gín baccá no, agor zomanar gín baccá, ítara to tahajjud no golito. Ibáre bóle poigambore cópnor mazé dehár de, ó baccá sáb, mohólor mazé gúnzor de. Añáre duwá Kiristane aziya 1 mac foijjonto añáre beci hoctho der. Ó baccá sáb, aziya ek din bade zodi tuáñra de din, aziya dinor bútore zodi manúice tuáñra dóri no faro de óile, ítarare gereftar no goríle, añí Muhámmodor lacoré Modinar mazé no faiba. Ó Allah, en zettet hoiyé gúmottú tan fagiyé goi, lolockor loiyóre, baccá sábe direct Modinar mazé giyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fusár goijjé, "Ya Rosulullah, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añí manúic e dunuware kengóri ot faiyum?" Rosul bóle sóbi aní diye ya. Cópnor mazé e dunuwa manúic. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóbi dehái diye mottor baccá sábe direct Modinar mazé ai elan gorí diye de, ó Modinabaci ól, zedún niki 12 bosór óite 40 bosór foijjonto zedún, etla 50 bosór foijjonto, 60 bosór foijjonto zedún morot fuain asó, beggúnottú mitingot a foribo. Mitingot aiyó, elan gorí di. Manúic fúra giyé goi. Mazé mazé bóle baccá sáb engori engori. Ekzonor muk sa, fothó sa, ekzon sa, en goitte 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 ó manúic zuma no far. Kiyá ebadot gorédde? Ore? Etonor mazé baccá sábe hoódde, e manúicor, Modinar manúic ól, eçé honó góror mazé nuaiyé de endilla morot fuain asé né? Hoódde nái. Ekzone bóle fotfoitta uggúa manúice hoódde, ó baccá sáb, zedún niki Modinar mazé 12 bosór óite 8 bosór foijjonto manúic asé, beggún mojlisor mazé házir óiye, kintu duwá Allar woli gór yíanor mazé goli roiyé. E hún laf diri añáttu. Gór yíanor mazé duwá Allar woli asé ya. En hoi goillé, goli saádde duní zone girgir girgir hafer. Zikir gorer de, e zikir goillé no háribo. Goli tarare bañdí, morai bañdí félaiye. Bañdíyore fulicore hoódde, agin rak. Cúrung zibá kuijjé bóle, direct poigamboror fa mubarek, endilla théng mubarek foijjonto foóñiccé goi. Subhanallah. Toratori baccá sáb cúrung bái goli, Allar poigamboror fa mubarek cúma di, poigamboror nak lagái di, kodom mubarekor bilak dóri dóri hañder. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, e Yohud Nasara uliya, tuáñr loi beyadobi gorédde aijja hoto din hoi no faro. Ya Rosulallah, zeçé lok fai azi óite Yohud Nasarare hosu haçe fan haçiyo. En hoil neeli, ítarare yíantu kotol gorí félaiye. E bacca sábe Modinabaci óite óile zedún fulic asé, kiyamot foijjontolla bóle foigamboror koboror sairó dhákottún zeddúr foijjonto doriyar tola asé, eddúr gorí sairó dhákottún cíca órai diye. Subhánallah. Honíkiye cúrung goríyore Rosulore loi zai no fare fán. Ó musolman bái bondú ól, Yohúd Nasara zedún asé beggún foigamboror ducmon, Allaró ducmon, zedún foigamboror ummot asé, accíl age, yíayo tákibo, sarmo tákibo, un beggúnor ducmon bonibo, beggúnor ducmon. Étella Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ó imandar manúic ól, imandar maa boináin ól, Kiristan, Yohúd, Nasarare dustó no banaiyó. Yohúd Nasara dustó no banaiyó. Ehón cócot foijjonto Rohingya musolman hañdi hañdi kolma fori fori accíl de endilla, e Kiristan ói giyé hoddúa. Nauzubillah min zalik. Allahu Akbar. Thiañ lobi. Hábai fare de íba honnúa? Allah. Mare de honnúa? Allah. Keén hábai fare de Allaye? Tuáñttú edin gorí NGO sóori gorí, maiyafuaindóre sóori mazé nela di tuáñttú sola foribó néki? Tuáñre banaibar 50,000 bosór age tuáñr rizuk toiyar ói giyé. Allah pake keén gaibi rizuk hábai fare, sóiya musolman báiyain ól. Ek háji sáb bóle hóc gorí aizar goi. Aiyédde cómot mazé háji sáb ókkol ator, baade cúrmar dani, bibinno dóronor sal tal, ínte nuwa no nuwa. E zomanar mazé bóle perek nuwa accíl, añçi añçi a fore. Aiyédde cómot mazé gola siré bái aiyér. Dhahañt óle dóri félai. Dóri íbare bóle thénget de hássai morai bañdí zedún cic accíl beggín loi félaiye. Ehón solonné thukaiyún, kidnap gorén né, bicí no goré, endilla. E manúic íbare bóle dhoóñr uggúa gañrar mazé loi zai, hát théng duniyat morai morai bañdí íbare gañrar mazé félaiye. Ítara cic cíl loi giyé. Ar uggúa bóle Allar woli rastai ammai zar, zaibar cómot uggúa bóle háwaye, háwar thúñrar mazé uggúa bóle ruthi dekér. Ki dekér de? No mate gó, ki dekér de? Ruthi. Ó ma, háwar thúñrar mazé ká ruthi? En hoiyóre ar Allar bonda íba bóle háwa hoddúr uri zadde sai roiyé. Kúla mikká zaga óibo diri. Dairek zai bóle gañra íbar mazé boiccé goi. Ó háji sáb ore hát théng bañdí hoçé aijjé de gañra, eçé aijjé. Ó musolmanor maa boináin ól, kemor farot tulla tákileyó Allah tuáñr tokdiror mazé zedún rizuk leikké, ín beggín tuáñr eçé foóñsi zaibo. Eçé aizaibo onekkáne. Allar uggúa manúicore muháiya gorí di tuáñr góror mazé berai dibo. E háwa íbar thúñrot gorí ruthi íba loi zai. E háji sáb ore a goijjé, ruthi íba galor mazé di háwa íba uri agiyé goi. Íba bóle duñri duñri giyé, hoóde ruthi íba hoçé diyé dekké sai giyé. Zai saádde bóle Allar bondar dari tari furaiya. Hát banar mazé ruthi íba gale sabai sabai hár. E manúic giyé de íba hoódde, "Ó bái, tuáñr e obosta ká?" Hoóde, "Añí uggúa háji sáb, hóc gorí aiyédde. Añáre damic ól biyadob ókkole thukai dóri, añár mal sompotti beggín hári loi, gañrar mazé bañdíyore félai giyé goi de." Ó mare, tuáñre félai giyé de hoóde. Zettót mazé félai giyé goi, añáre Allah Robbul Izzote háwa íbar ata aziya 17 din foijjonto ruthi añçaibar bebosta gorí diye. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, rizuk hábai fare de íba honnúa? Añára onora zodi Kiristan, Yohúd, Nasaraye zodi dawot de óile, inore zodi kobul no gorí de óile, ze Allaye banaiye Rob mani faloiya, Ze Robe banaiye, Robe íbaye rizukor bebosta gorí no dibo na? Hámaká no dibo? Ó musolman bái bondú ól, keén rizukor bebosta gorí diyé só. Hontú soil aiyér, hontú dhail aiyér, hontú telor botol aiyér, hoi faro né? Sádharon só sai, eçé zedin niki NGO mazé añárar wal tuli der, e walor thiagun zodi eggúa zoma goillé fugor far fán óibo na? Aññí edin na añárar mazé dawotot giyí. Ó bable, cémotor wal ekkán diyé de, saite saite tikko de fori zaito sá. Hodún thiañ laiggé Allahu alome zane. Edin niyamot hontú aiyér, hone der, ín kiccú hoi no fare, hoi no fare fán gorí, di fare de íba honnúa? Allah. Honókiyar takot nai, fare de íba Allah. Íba hone fare? Allah. Allah zodi fare de óile, tuáñre zendilla bafor fiçottún, mar feçor mazé nafak fanir nuttar furattún eto boro jisim ola manúic banaiyé, ella jisim ola manúic banai de Allah íbaye tuáñre hábai kiyá no faittó? Hábai zodi fare de biccác táke de óile, tuáñttún maiyafuain endilla nizor maa boinaindóre bar kule nela kiyá diya foittó? Kiyólla diya foré tarare? Aijja nelibo, hailla nelibo. الحياء شعبة من الإيمان. Háiya hoó de yián bóle imanor théla. Aijja nelibo, hailla nelibo, foóru nelibo. Aziya hát moza loibo, háliya loibo, foóru loibo. Endilla zaite zaite ek mac fore hát moza no laibo. Anthi átot di rong tong diyóre zaibo de cúndor gorí, uitaré deháibolla. Hotodin bade dekí de, bilaire zodi ó bazi fúana massé de, ó bilai, e massún saá. Eñ hoilé soi goríbo né hái félaibo? Tuñí eto boro demaki manúic, tuñí bilaire ke fúana massé diyo, tuáñr bouware arzon lagai diyo, ó biyai, ó biyai, ikká aiyó góror mazé aiyó, er bútore boi faribá to. Biyai banai de aijjó biya zalai no goré, óular morot loi ze hána hábar goi de. Aijja giyé biyai, hailla giyé be, foóro giyé be, eñ goitté goitté zibá biyai dhaikki bakka hala mikká, baattu zibá giyé bakka ranga mikká, thiañ foicá yó asé, sega surot bála. Hoódde, ita ar di háli gazai hoódde biyani, biyai to bicí cúdar mikká lager, hoódde ói, eñ hoódde ki goillám hoó zani, tuñí eto boro cúndor maiyafuain ki goijjó? Hoódde keén goijjóm, tokdiror mazé accíl ar uggúa faitam buli, bedi oinno mikká goittám deri. Eñ hoói suk tuni mari lain di, biyar loi giyé de endilla bicí manúic maiyafuain asé na? Bout bicí asé. Endilla en maiyafuain asé de, háñlire zettót mazé dula baille matát di, bor boinore eriyóre, háñlir loi giyé goi de bicí manúic asé. Ella bicí manúic nái, ebba añárar farar mazé uddá asé. Ella lagai dile mottor zaiboi de endilla. Étolla musolman bái bondú ól, córiyote ziyán hoiyé mutabek solodde óile Allah pake rizukor bebosta gorí dibo. Añárar hálot endilla hoó giyói, e bosór uggúa biyaram soillé de hoilla deikkó na, moloi, mastor, mufti, ekebare doli loi zargói de. Ín kiyólla edden gorí? Allah Kuranor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Allah bóle duniyar hálotore bodoli dibo de. E fuana zagat doriyar mazé bibinno dóronor musibotore barai dibo de. Bondar amolor zoriya keén? Kúckir obosta bodoli zaibo keén? Manúic óle age no deké de endilla biyaram óibo. Yá né? Ó bazi, zeto ocúd há eto bar, ek din háile bout ekka thánda lage, ar no háile mottor neçattú uçí no fare. Uibáyo ki ar, uibáyo ki ar. Ar góror mazé beggún belac. Endilla, uite hoódde añárar górot beggún lac. Arekka tuli dór, hoódde arekka tuli dór na. En goitte goitte bel uçí zagói, nomaz fori no fare. Endilla biyaram diye Allaye. Kiyá hoi fare né? Átor thengor hamanir zoriya. Ehón manúic ól dini hamottú mane duniyabi ham beci gorer, no gorer? Duniyabi ham beci. Mesal, Allah tobaraka wa taalaye Allar bondare Allar ibadot goríbolla banaiye de. Ki Kuranor mazé asé, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ó banda, tuáñre añí ete banaiyí de no, añí jinnat edde insán no banai, kintu banaiyí de añí Allar ibadot goríbolla. إلا ليعرفون. Añáre siní faribólla. Allaré siner hó. Siní faitto buli añárar maa boináin bar gorí nili faitto né? Tuñí zodi Allaré sinita buli namás no fori faitta né? Tuñí zodi Allaré sinita buli córiyotor befar da soli faitta né? Yá solor né Allaré no sine de tolla? Hoto noká sinto, Allah hoó, hoto Allah uggwá ari. Yián sine, yián sinile no óibo. Etolla musolman bái bondú ól, Allah bole zominor obostare bodoli dibo de, bondar amolor zoriya ken halot bodoli dibo? Age zedún zominor mazé gulagala accíl, ín bole beci miçá accíl. Habil edde Kabile zettór mazé dui báiye afosor mazé maramari di, Kabile zettór mazé Habilore kotol gorí felaiyé, edin óite gular maza binno binno ói giyói, kessú gula horo, ar kessú tita, ar kessú maza, ar kessú titrimikká, binno binno ói giyói. Ze zominor mazé zettór mazé guná beci solibo, Allah bole zominor obostare bodoli dibo. Ken bodoli dibo de só, age accíl de fitkela bac accíl de 30 tiya, 35 tiya. Ehón hodún óiye zano né? 200 tiya ói giyé 1 kezi re. Talafuña accíl de age 70 tiya, 60 tiya, ehón 200 tiya ói giyé. Ín mani gunar sobobe Allah Robbul Izzote cizor dam barai di felaiyé de. Cizor dam bari giyé goi. Aró endilla gunar sobob bole maincór dilore endilla doro gorí dibo. Cúddor báiyor muntu zodi nizor cúddor báiyore, musolman báiyore kotol gorí felaile arek báiyottú fet no foribo. Yá furan na? E gom óibo, arek hána mari tar maijjé beci bála óiye. E hoódde. Beci horailla maincé. Etolla musolman bái bondú ól, yián óilde zominor halotor bodoli diya, kiyólla hoibar né, bondaye zettór mazé duniyair amol goribo, gunar ham goribo, Allah zominor mazé dhoilla bodhoilla musibot dibo. Bormar mazé endilla fúinno no báiyain ól, murubbi ól, añár bibire ofaracón diyóre fua ówa foijjé, en fúinno na? Añára no fúni. Ebbe nái di. Añár bibire ofaracón diyóre thimar luwa foijjé, fattór luwa foijjé, en fúinno né? Nái. Kiyá? Ín nizor átor hamani loi háiye de tolla, Allar ebadot goijjé de tolla, bái bái añára ducmoni no gorí, bái bái afosor mazé mili tákilam, etolla Allah pake dhoilla bodhoilla biyaramottu añárare hefazot goijjé. Yá hefazot kene gorér? Fuaye bafor hotá no maner, ziye mar hotá no maner, kiyólla hoi fare na? Digital zomana agiyé goi to óiya. Bibinno dóronor guná, bafe mobail loi mottor ete gan sári di, fuaye sar, zer fuaye sar, bouwe sar, ek dhoilla. Etolla Allah pake dhoilla bodhoilla musibot ókkol duniyar mazé Allah pake félai diyé de. Zara musolman bái bondú ól, Allah añára onora beggúnore gunar hamottú hefazot tákibolla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no fariba ze? Allah Robbul Izzote yar fore zai والبحر, age doriyar mazé mas beci faito, ehón fa né? No fa. Añár iyót uggwá zailla asé, zaibo de 2 mac fore doriyattú uçé de. Hoó de, "Huzur, aile mottor añáre dhoóñr uggwá uggwá mas di manúice goré de." Bóle, "Ó Allah, huzuror ceheragan sai zair, aite huzurolla uggwá mas ainnúm." En hoi za Allah pake hefazot gorí. Íba eklasor sáte zade óibo diri, huzur agor dhoilla yá mas no fa. Kiyá? Buçor mazé zade une honikar nomaz no fore. Ere bóle bas giyé bas zai ere faní hóros no goré. Ó bái, nomaz no fore dilla benomazi, endilla bare zai bade endilla faní hóros no goré dilla manúc, itar zoriya doriyar mazé ki borkot óibo naki na borkot óibo, ekka hoó sai. Borkot óibo na borkot óibo? Inor zoriya Allah pake doriyar borkot loi félaiye. Habil edde Kabilore kotol goijjé mottor age bóle doriyar faní dudottu bare sada, modottu bare miça, en moza accíl. Zettót mazé Hábile de, Kabile zettót mazé Kabile Hábilore kotol gorí diyé, yián óite fanir hálotore Allah bodoli diyé. Kessú motura, kessú nun, hóde nun ká goilló, keén rahmot só. Allah eçé muhábbot goijjé de. Mas uggúa foñsi giyé goi. Ilim mas cíno na? Ilim mas óile mottó eçé ki táke baáttu? Nun táke. Doriyar fanit nun ne náki motura? Hái sailé na doriyar sáidor manúic bicí nái ya? Motura ne nun? Nun. Nun ká goijjé? Allah Robbul Izzote nun gorí diyé ekkán haron asé. Zedún mas niki moribó doriyar mazé, cóce no foñsé, no foñsé. Ek dui din bade óileyo mas ibá tottaza táke, ibá dórileyo manúic ókkole faile ín hái fare. Étolla nun gorí diyé bec faní. Hóde motura gura gura hálal faní motura, añárar boddaijja sáf bazaror faní háile óre moza. Endilla moza ká gorí diyé, gura sórar faní miçá gorí diyé de, Allar bondaye bebohár gorí gorí Allar ebadot goríballa, ebadot gorí fariballa. Kiyá? Dhoóñr dhoóñr zodi farar maze maze zodi doriya der de óile gura fuain fori mori zaiboi, bút dhufi moribo, endilla nola zaibar cómot mori zaiboi. Étolla ze zagar maze manúic bosóti goríbo, zaga yíanor maze gura gura sóra diya. Allah rahám goijjé de na de? Bas saidor maze doriya. Étolla musolman báiyain ól, doriyar hálot, kúckir hálot, fuanar hálot, decor hálot bodolibo de bondar amolor zoriya. Ehón 100%, 100% guná. Gunáye guná soler de ehón. Ar indi ebar cót ze kisimor dhul baijjar, ze kisimor zuwa kélar, ó Allah, Allah Kuranor maze formar, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Ó bonda, iman tiki tákibo, iman yíane tuáñr iman anaye jonnot foijjonto foóñsai dibo de. Keén goille hoi faro né? Sairgán amol gora foribo. Hoón amol? Ek lombor maze nicá no há foribo, dui lombor maze zuwa no kéla foribo, tin lombor maze óilde but no besa foribo, butor name manúici no gora foribo, sair lombor maze zaiyóre musolman óile lothori no mara foribo. Lothori mari mari, ehón Italiar moto lothori mara na? Lothori mara ká foribo bazi? Giya, inore ki hoó de, mobailor maze software golam ekkán, ekkán, ekkán tiañ hamar de beci nai? Asé na? Eilla tiañ hamaire manúic tuañ gorí den manúic eçé asé na? Ín no táibo, kiyá? Allah naraz de tolla. Tuañgor goré de hone? Allah. Alomgir bacáre bóle tuañgor hoilla goré sóiya, uggúa bóle gorib manúic háili no fare. Bana zikir gorí gorí tákiba, namaz fore, dua gore. Bouwe hoódde, hoódde Alomgir bacá beci sódka gore bóle, one zaiyóre kessú sol tuli ano goi na, tiañ foicá ódore dibo halo. En hoi Alomgir bacár dorbaror maze Allar bonda ibá giyé, zaiyóre góror duarot giyé bóle. Zai saádde fára ola uñsi félai, dose, endilla razar góror maze goli fare na? Fára ola uñsi félai. Te zettót maze eçé giyé, fára ola hoódde, "Eçé goli no faribi, bacár ejazot nai." Bacá niki zare ejazot dibo, íba goli faribo, noóile goli no faribo. Bacá sáf hoódde, bacá hone hoódde óibo, saádde bacá sáfe mosolla bicaiyóre duhán nomaz fore. Nomaz céc gorí baade Allar hañsé munajat mager, "Ó Allah, ze mallín diyós, e mallínor uottú aró mal de, aró maloré barai de. Mal zodi barai de óile, onor bonda zedún gorib gurba asé, onor ekká modot gorí faribólla." En hoi Allattú mager bóle, "Homa, eto boro bacá ói baade zodi Allattú mager dile, añáttu ki íbattú maga forer?" En hoi bóle agi wafes. Aiyér de íbattún afota afota aiyér, aibar cómot saádde bóle baáz anicce, bor baáz ani. Bor baáz ani aiccé mottor murar haindá mikká, báñga mikká ekkán zagar maze baáz aite boicce, hamekkán zud mikká zaga óile, ar zodi háli zaga óile, leftin no dóile murar maze baáre gile, íba one one engori uggúa no ore zaiya, hamekkán engori kúsare der sonnor gori uiththé. Saádde baáz íba ki re? Dhorai uiththé. Hoódde kuri saá foribo. Saádde uggúa bóle dhoóñr, uggúa bóle dhep. Kúli saádde beggín híra moti. Subhánallah. Yar fore zai hoóde, dhake hoóde aró táibo holla. Ehón areggúa kuri saádde, ére eggúa dhef. E dhef íba kuri saádde íbar mazé beggín rufa. Ó mare, íba bóle buddí ola manúic. Hoóde ehón nile gom noóibo, maincé haráhari gorí loi félaibo, tába tábai di. Góror mazé giyé goi, bou hoódde kiré háli zaiyé giyé, enka aizar goi, aró aiccé de hoóde, tuáñr longir mazé beggín fúñthe, hoóde no matis. Ín aññí bisána gilé, manúic zettór mazé beggún gúm zai félaibo. Tui laáile raitor 1ta ba 2ta, tor ín hoiyúm de hanor gura loi zai. Ó ma, raitor 1ta 2ta zettór mazé baijjé, hoóna hoóde, hoóna kinkini marer. Maiyafuain de no goré. Aijjó hoóde rait goni niki maincé fúnibo de. Hoóde hoitá, hoitá hoité hoité, hom se hom 1:30 bazaiyé. Saádde bóle bollok íbar mazé thukai hodún goillí, sur goillí. Goillé de ítara ebbe ziyót beça beçi dunúzon naitté, ebbe yíyot, ebbe beçar hañsar mazé gorí elan di táikki. Ítara górot honó dhahaiti goríbolla no. Ítara bóle fúci fúci gorédde íba ekká han bór mikká bóle maiyafua. Dhoóñr gorí fua no forer ala. Dhoóñr gorí hoódde hoóde uçí, aññí zaidde Alomgir bacá Allattú magir. Mal tuadde, só sompotti baríbolla. Hóde aññí íbar gín dekí, hóde aññí Allattú magi gín hoi aizar goi de re. Ek zagar mazé 12 raittú boccí de re. Eggúa meçi kuittá de re, mal fai félai. Hóde ki? Uggúa faiyí de hírar dhep, ar uggúa failam de rufar dhep. Iín zodi kuri aní añár góror mazé rakíle, nati futi cúti 14 fistán bóirat hái faribá. Edin mal fai, hodin hoçé, hode folana gunar mazé, hode oddi aiccé re, keén oddi aiccé ne, hode endilla hodin zol zafai di, iín beggín tará rekod gorí félaiye. Sur óle, ítara giyé goi, zai saát de de borabor decci duwa fai. Decci duwa fai de asé kuri baade uwa dhángna alge saádde, híra motir dhep zibá asé íbar mazé beggún halam taraf. Rufar dhep saádde íbar mazé bóle eggún zouraf, ítara hoódde dhami cíti, ín niki hoódde híra moti hoiyé de. Giyaré zut gorí bañdí, dhángnar hoódde aziya beggún hoódde ítara góror uottú loi zai, beça beçi ziyón nare, yían mazé dháli diyum bóli. Ín dhoóñr, dhuwá dhoóñr ola manúic. Zaiyóre bóle hañdór loi giyé, haindár hañsar mazé gor salot uiththé zuitó. Ezzone hoódde uçá beça beçi táikki de yían mazé dhoóñr gorí telfar hana gorí de. Dhoóñr gorí hana gorí foila bóle hínar dhep dháli diyé, ére beggún háfa. Yar baade rufar dhep dháli diyé. Dháli diyé mottor meçit foribar sáñte sáñte hírar decci gún híra, rufar deccir gún rufar decci ba, rufa banai diyé. Alhamdulillah. قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بی‌جان کنی. Ehón bútore surot bodoli fare de íba honnúa? Allah. Ó musolman bái bondú ól, duk beci gorá foribó. Allar ebadot gorí zodi Allattú magót dóile, Allah tuáñre en ekkán zaga solibar zagare bebosta gorí dibo, en ekkán tuáñre sakori dóra dibo, ze sakorigán gorí gorí namaz fori fori femilire solai faro, endilla ekkán hamor bebosta gorí dibo, endilla ekkán cizor bebosta gorí dibo de, Allar hókumore falon goródde. Ó bái giyal, Allah dibo hoi aizar goi, ek kumotor rufar dhep gos sal ziri diyé de ki bare. Íbar to añára ena no fore, Allah fare na? Etolla musolman bái bondú ól, zominor mazé hálot bodolibo de, bondar gunar zoriya, doriyar hálot bodoli felaibo, bondar amolor zoriya. Zeto amol goribo bondaye bura amol, eto kothin ói zaibo mamala. Etolla Allah formadde, "ليذيقهم بعض الذي عملوا." Añár bonda zettór mazé guná goribo, olfo solfo tarare azabore buk goraiyum, azabore sokaiyum. Kessú azab di saiyum, kiyólla? Hóde yar fore zai añár ikká loti aine saibolla Allah pake Allar bonda kessú emtihanot fela de. Etolla musolman bái bondú ól, añárattú zodi jonnot faito mone hoó dóile, Allare razi gorí duniyaittú zaito mone hoó de óile Allar hókum, Rosulor torika falon gora foribo. Foribo né incállah? Etolla musolman báiyain ól, añára onora zedún así beggúnottún nizor maa bóin zetará asé ítarare córiyotor forda mutabek sola foribo. Endilla ki no hoó, añí ze añárar fuain cóin asé, íinottú yó Alla razi óite ham gora foribo. Ehónor zugor mazé zuwa kéla, sokka kéla ziín asé, iín córiyotor mazé Alla Kuranor mazé mana gorí di. Allar foigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنردشير. Allar foigambore formadde, ze honó uggwá maincé endilla sokka zuwa kélaibo. Hóde manúic íba zuwa kéla, sokka kéla hondilla óibo? Allar foigambore formadde, hóde manúic íba ebáfe endilla gorí nafak ói zaibo. Muslim Córifor hádis. Hóde cúor uggwáre zoóraile, kutta kuñur uggwáre zoóraile, cúor nafak né náki nafak no? Nafak. Ebba aine nafak ín. Cúor rokto borile zendilla hát nafak ói zagói, hátore dúa fore. Kuñura rokto borile zendilla, kuñura zir bari zire zendilla, hát nafak ói zagói. Zuwa kéledde manúic ze honíkka zuwa kélaibo, íbar hát ó bóle endilla nafak ói zaibo. Ze duanor mazé kélaibo, ze górot kélaibo, ze fara górot kélaibo, ín beggín nafak ói zaibo. Hóde ín uzur faní di dúi félaile fak óibo né? Noóibo. Faní di dúileyó nafak, endilla fak noóibo. Meçi loi, dholi loiyó fak noóibo. Kuñuror háiyore sát bar dúile fak ó. Zir baijjé de yían. Dúile mottor januar háiya dúile fak ói zagói. Kintu bonda ze zagar mazé zuwa kélaibo, e zuwa kéladde zaga yían endilla nafak óibo de, e zaga yíanore faní di dúileyó honódin fak noóibo. Hoilla óile fak óibo? Onottún Allar hañsé ebáfe touba gora foribo. Ze touba goille, ze guná goijjó zuwa kélaiyó, yíanor mazé amattá louthi no zo. Endilla touba goródde óile toi gór yían Allah fak banaibo. Noóile ze zagar mazé zuwa kélaiye, e zaga yían bóle otometik kiyamotor maçor mazé gan bazana goijjé de, nas gana goijjé de zaga yían Allah pake tulibo yíanore. Zedún manúic niki zaga yíanor mazé boiyóre nas gana fúinne uá, ín beggún, beggún uçí zaibo. Zeilla CC kamerar mazé solsírai tákile, hone hodún loiyé, hotónor mazé solsíraiyó, ín CC kamerar mazé táki zagói. Yíayo ze zagar mazé niki nas gana endilla zuwa kéla solibo, ere zedún manúic córik óibo, manúic ún bóle beggún házir tákibo. Ó musolman bái bondú ól, mosjid saile háli duan furaiya, zuwa kélaiya furaiya, beforda goríya furaiya, ere niki decót zaita? Etolla musolman bái bondú ól, Allah pak tabaraka wa taala añára onora beggúnore, Allah pak añára onora beggúnore Allar hókum rosulor torika moto solibólla Allah pak añára beggúnore toufik enayat gorouk. Incállah faribá né ze? Etolla musolman bái bondú ól, Kiristan ókkole ehón ki sail zuroi hoi faro né? Ere dawot soler. Keén? Añárar ere soler. Ere bout iskul ókkol bondó ói giyé de na, ze asé né ere? Beci asé. E zaga inor mazé age hoiyí fán, maiyafuaindóre dawot didi forá de, maiyafuaindóre maiyafuainde foráibo, morotfuaindóre morotfuainde foráibo. Morotfuainde foráibo de thík asé, osubida nai. Tui uggúa fua biyaiyé de maiyafua, tore ki hoi, tui honódin Alhamdu Córif foijjós de nai, cúndor gorí. Siyaror mazé engori boiré de. Ere zaiyóre kiyólla ka ji ka hoi, A, B, C, D, gal bai hoi giyé de, ín kiyólla cíkor goi de. Ere bóle endilla hoi, afá ibá kiyán de? Afá ibá kiyán de? Hoódde ere zai. Allahu Akbar. Honódin talimot zaiyóre uzur forossán fusár goijjó de asé? Honódin talimot zaiyóre, ó folana talim goródde maiyafua, kúllama ba ar dhoóñr bóin, aññí gusól gorídde, aññí uzu banaidde, iín ki onnain fusár goijjó de honíkka asé né? Etolla musolman báiyain ól, ere zodi nila táke dóileyó, añárattú zodi jonnot faito mone hoó dóile, musolmanor maa bóinaindóre fordar sáte sola foribó. Arkanor zobinor mazé zodi añára 14 lak musolman así, ere zodi 7 lak morotfuain óile, Añára beggún jihadot zai durot. 7 lak morotfuain beggún maiyafuaindóre beforda solaidde tolla beggún hálak ói zaiyum de kibar. Age draibarore ozu banaite nomás foitte ki lage? Ozu lage. Ozu sára nomás óne? Jihad goitte agottú nizor maa boinan zetará asé, ítarare kontrolor bútore gola foribo. Boni Israilor zomanat uggúa maiyafuaye uggúa komandar Boni Israilor kena gorí gunar mazé lipto óiye de, ekku dinor mazé, 1 góntar mazé 70,000 Boni Israil, zune uggúa mujahede 10 zon, 15 zon rái fare, endilla mujahed 70,000 cóhid óiye de ekku dinot. Ó musolman bái bondú ókkol, añárar maa boin zetará asé, ítara zetodin foijjonto fordar sáte añára no solai, endilla ítara fordar sáte no sole, etodin honodin añárar Rohingya honodin kamiyab óito no. Etolla musolman bái bondú ókkol, من تشبه بقوم فهو منهم. Ze ze koumor báca ektiyar goríbo, Allah bóle koum ínor fúañti hácor goríbo. Yá sul hára saiyó na, eçé yá. Enge dari uggúa dil uggúa buwai de dekíle bedin nai, fo uggúa eddúr ainso baittá yá. Ente gúra ere dil uggúa buwai eçé yá. Goddona loi. Ite ene nengure ar aga gani zargoi. Hondi, edi be Hindu ne Musolman hoó zane. Allahu Akbar. Alfo lainor mazé ekkán hotá lekké de. Ek zagar mazé uggúa bóle endilla fuaye Kiristan sul hára, sul háitte. Kitabor nam Alfo Laila. E Kiristan sul hári ek boro uggúa